Sou, moie meng Frënn an Frëndinnen an Kolleegin an wat der och alles sidd. Haut e klenge Special Video an zwar zu mengem neien Computer deen ech mer bestallt hunn. Dat ass alles wéi der um Hannergrond gesitt ass alles um Dësch mee mäi Tower feelt, dee misst haut unkommen. Deen ass gëschter net matgeliwwert ginn, iergendwéi ass dat getrennt ginn an jo dofir kënnt deen haut un an ech weisen iech mol wat ech do hunn. Eng kleng Waasserkillung, eng einfach Waasserkillung fir de Prozessor. Ech hunn een i7, Intel Core i7 4700K mat engem Sockel vun 11,50, Merd, jo ganz normal fir op de Gaming 5 vun Gigabyte. Jo, an dann komme mer hei eriwwer zu mengem Grafikskaart an nach eng Grafikskaart. Jo, ech maachen LSI, ech maachen zwou Grafikskaarten dran. Dann hei Kühlpaste, ganz normal. 32 Giga RAM, ech mengen dat ouni loosse léien, jo 4 mol 8 Giga, ouni loosse léie misst et et 2400 Megahertz hunn. Dann hei hat eng SSD fir de Betriebssystem drop ze maachen an zwou Harddisken mat jeeweils 3 Giga 3 Gigabyte 3 Terabyte pardon 3 Terabyte Speicher. Wéi gesot, lo halt lo waarden ech nach op mäin Dauer an da fänke ech dat zesummen unzebauen an do huele ech iech natierlech och mat. Ech stellen d'Kamera elo ongeféier esou dohinner, vläicht nach e bësse méi erof, datt een dat do esou e bësse gesäit esou an dann kucken ech, datt ech dat alles ophuele kann. Dann hoffen ech bis dann an dann gesi mer eis. Also mir gesinn eis direkt am nächsten Schnëtt. Also mir gesinn eis net moar, mir gesinn eis direkt am nächsten Schnëtt. Ass domm mee. Sou, do sinn ech, ass mäin Tower unkomm. Ech hunn scho e bëssen ausenee geholl fir ze kucken wat een do alles ka maachen. Dat ass wierklech verdammt gäil. Mee do si mer zwou Saachen opgefall. Also eng Saach wosst ech, mee elo ass mer eng Saach opgefall déi ech net wosst. Ech hu vergiess ee Lafwierk ze kafen. Dofir rennen ech lo, wat ech souwisou wollt maachen, an Saturn. An jo, ech gi mer Lafwierk kafen. Ech hoffen, déi sinn net, also ëm déi 80 Euro. Mat de Windows 200 Euro, also mat de 200 Euro. Ech hoffen, domadder kommen ech kloer. An dann gëtt hei ugefaangen, deen zesummenzebauen. Sou, elo sinn ech bei mär op der Gare an jo, ech hu grad nach eng Kolleegin ugeruff, déi kënnt mer dono hëllefen, de Computer zesummenzebauen. Sou eng zweet Hand ass ni schlecht dobäi, ne? An jo, elo sinn ech grad, war ech op Zuch fir an de Sartone op den Eich-Belval, fir dann do, oh fuck ass dat eng Sonn, ass awer gutt schéin am Plover an Joggingsbox duerch d'Géigend ze lafen, ass och emol erëm herrlech, Mann, wat fir e gudden Dag fir Computer zesummenzebauen, boah, ech hunn déck déck gutt, ech sinn déck gutt drop am Moment. Jo, wéi gesot, dann gi mer an de Sartone, gi mer de Windows an d'Lafwierk kafen, well ech Vollidioten natierlech vergiess hunn. An jo, da gëtt dat ugefaangen dat zesummenzebauen a da gesi mer eis do. Hey. Sou, ech hu mer de Kim als Ënnerstëtzung gehollef, geholl. Hien hëlt mech elo hei op, wéi ech hei filmen, wéi ech hei filmen, jo, du hëls mech op, wéi ech filmen. Genau, genau. Nee, wéi ech hei zesummenbauen. An ech weess net, wou ech ufänke soll. Ech misst schonn meng al Festplatt aus mengem alen Computer erausbauen, d'Lafwierk erausbauen, fir datt ech e Lafwierk am Computer hunn. Ech hunn dat déck vergiess ze bestellen. Ja, dat ass, dat sinn Drammen. Also, mir fänken elo un. Dat ass mäi Mainboard, en Gaming 5 vun Gigabyte mat engem Sockel vun vum 1150 an ech freeë mech schonn deen elo emol fir d'éischt anzebauen. Sou, no den éischten Problemer hu mer d'Motherboard schonn angebaut. Elo kënnt d'Waasserkühlung dran. Wahrscheinlech muss wahrscheinlech muss ech den heiten ausbauen fir den heiten dann do drunner fest ze maachen. Dat gesi mer elo direkt. Sou, déck de Misär gebaut an zwar meng Waasserkühlung déi do ass passt net do ran. Jo muss ech mol waarden bis ech muss ech waarden muss mer nächste mol eng aner kafen déi ech wahrscheinlech do uewen anbauen an huelen dee Vent dee grousse Ventilator raushuelen. Moment ech huelen den heiten dann dee Moment raus. An ech maachen dann eng laang dohinner. Dat geet dann deemno besser. Jo, jo, ech weisen mat dran. Jo, well ech halt keen, keng Waasserkühlung kann dra maachen. Hunn ech halt den normalen Intel-Kühler geholl fir elo ze iwwerbrécken bis ech mer dann eng Waasserkühlung kann kafen. An jo. Sou, ech sinn gaangen hei d'Ram anzebauen an déi dobaussen déi Glasfaserlinien sinn gaangen bei mir anzebriechen. Wéi dat ausgesäit mat dem riesen Hummer. Ouh. Gell Kim, déi sinn gaangen hei anzebriechen. Jo. Op eemol stinn se hei bei. Hey, oh la, super bockeg. De Witz vum Kim geklaut, mee naja. Du däerfs dat. Ass kee Patent drop. Sou. Hu mer dat och mol. Ma hei Motherboard. Ja, Motherboard. Hei Motherboard. Prozessor mat Kühler, deen schonn ugeschloss ass. D'Rammen, 32 Gigabyte. Lo maan ech, kucken ech wat ech hei fir d'nächst kann maachen. Ech si gaang ze iwwerleeën wat ech fir d'nächst maachen. Ech mengen als nächst bauen ech mol mer meng hei ausgebauten Lafwierk vu mengem ale Computer doran. A mach däi schäiss Handy aus wa mer gaang opzehuelen sinn! Vollidiot! Bauen ech dat heiten mol fir d'éischt eran an dann kucken ech weider. Hei sinn ech am gaangen ganz ament mäi schéint, mäi schéint Netzdeel auszebauen, äh auszebauen, erauszehuelen mat iwwer ville Kabelen, Nami-Kabelen an Nami-Kabelen. Anka! Du hues och een Pechbild! Kabelbinder. Also meng Mamm wäert sech duerno sou opreegen, wann ech dat wëss. Iwwer. Borne. Ja. Fettes Ding. Brauche mer net. Kleng Sivoléen sou anbauen, esou anbauen. An dann daan säi schéinen Tattoo fir déi Allianz. Sou, hei e klengen Virdeel vum Tower, ups, dir kënnt hei, Kim fir mol dohinner, hei d'Saachen einfach eraushuelen, do drobber drécken an eraushuelen an erëm andrécken. An wat och nach e gudde Virdeel ass, hei huet en d'Lächer, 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 Lächer fir d'SSD drop ze maachen. Dat ass meng SSD bei 250 Giga. Fir de Windows geet dat vëllegen duer a fir Programmer drop ze maachen. An do hei an huele mer dohinner. Gesäit net gutt. Sou, gutt. Do an do kommen dann meng zwou Festplatten, déi ech hei uewe stoen hunn, nach dran. An do an do hunn ech dann nach fräi fir aner Saachen dran ze maachen. Wëlls du filmen wéi ech dat anbauen hei? Jo. Ah ok. Mussen dat fir d'Nowelt festhalen. Ok. Du fänks jo un ze schwätzen wéi ech. Gefällt mer. Du schnell lernen, junger Padawan. Fir all, also ech soen iech hei e klengen Trick, wann der och eng Kéier Computer wëllt zesummebauen, wann der esou Saachen un, äh, fuck. Schwätzen an zwou Saache maachen ass net menges. Ja, dat ass e Mann. Ja. D'Schrauwen, wann der se fir d'éischt d'Schrauwen fir d'éischt dran maachen, ni ze fest unzéien, unzéien, well da kann ee se nach ëmmer e bësse beweegen an wann dann d'Lach e bësse verzunn ass, kréien een déi awer nach mat eran. Dat hu mer beim beim Motherboard sou gemaach, well do am Ufank bëssen Problemer haten. Mee sou ass dat awer relativ géil. Dann den Schrauwen. Oh sou, elo ass schon laang näischt méi komm. Ech hunn elo hei e bësse mam Stroum gespillt a bësse Kabelmanagement gemaach. Ech hoffen dat gesäit mol esou gutt aus. Ech probéieren hei nach e bëssen, deen hei kann ech net ze vill diebelen, well deen net esou wéi esou ganz labber do ass. Probéieren hei nach bëssen hei bëssen ze verstoppen. Dono kommen hei, probéieren ech den heiten nach iergendwéi esou ze verstoppen, also do esou. Äh, ma Kabel wieder hei ich wie fest man Kaffeesplatt kënnt nämlech hei an hei dran. An Kabel hannendrun gesäit och nach schlëmm aus, dat weisen ech lo net, dat ass jo relativ egal wéi et hannendrun ausgesäit. De Kim laacht hei an jo. Kim mach mol e bësse Lued ënnen hinner. Ech hunn do nach bësse Plaz. Do bei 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 den ja sou. Do hunn ech nach bësse Plaz, do kommt wahrscheinlech Grafiksplatten dran. Ech hunn 1000 Watt Netz, 1000 Netz Watt déi. Ja, 2000 Watt. Fäerdeg aus. Ähm, déi Kim laacht schonn, ech kréie mech net ausgeschwat. Ja, wou mer Cluppen dobaussen, mee Merd. Ähm, ja. An do kommen Kaffisrëppen nach an zwou Stéck. LS. Do, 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 L, S, L, I. Ah, gesäit relativ gutt aus. Ass schued, dass ech mer kee méi, also well nëmmen dee kleng Kühler do dran ass, mee mam aneren Kühler gesäit méi cool aus. An jo, elo probéieren ech mol hannen Deckel, de Deckel, also fir d'éischt d'Grafikkaart dra maachen an dann probéieren ech den Deckel drop ze maachen mam Verstoppen an esou weider. Dat gesi mer och elo nach. Sou, sinn ech fäerdeg mam Zesummebauen. De hannen den Deckel hannen hunn ech schonn drop gemaach. Do hannen drop hunn ech schonn drop gemaach. Sou gesäit den Ament aus, well ech hu leider keng keng Waasserkühlung konnt amaachen, do ass e bëssen Nuckel do. Meng zwou Grafikskarten, den Netzdeel, d'Festplatte sinn hei dran, op den éischten 3, hei zwee sinn nach fräi. An elo nach do ass dann dee wou ech a mengem ale Computer ausgebaut hunn. An elo jo sinn ech halt gespannt, muss ech en erop droen an gespannt wéi et mat mengem Stroum do uewen ausgesäit. Sou, elo ass en on. E geet och souwäit. An da gesi mer elo mol wéi ech en hei installéieren. Sou, jo, ech sinn grad opgestanen, et ass elo Sonndes moies. Ech hunn den Computer e Freide, also jo Freideg zesummegestallt. Samschdeg hunn ech leider geschafft, do konnt ech net vill méi maachen. Jo, de Samschden direkt no der Aarbecht hunn ech nach e puer Kabelen ëmverluet, well do e puer Saachen déi net gaange sinn, zum Beispill d'LED-Luuten, déi sinn net gaange vu mengem ieweschte Ventilator. Ech kann iech dat mol weisen, sou, do gesäit een elo ganz schéin déi blo Liichten hei an hei vir och. Beim Beamboard gesäit een do dat riicht Lout, riicht rout an ech kann d'Fuerwen nach änneren. An och Moment. Tak, tak, tak. Da ass nach iergendwéi eng Funktioun dobäi, do also gëtt rout an esou weider. An ech kann och hei, wéi een hei gutt gesäit, do ass den Fan, also wou mäi Fanger drop ass, ass Low Fan an ech kann hei uewen nach den High Fan opmaachen. Dann ginn d'Ventilatere méi schnell. Mee dat war eng ganz aner Musek. Also ech si gutt wann ech dobäi bleiwen, wann ech en low halen am Moment. Zemoos wann ech eng Opnam maachen ass et gutt, datt ech en low halen. Wat kënne mer nach do. Pardon. Wat kann man nach dozou soen? Jo, ech hunn Benchmarks gemaach, déi sinn relativ gäil ginn. Also ech sinn top zefridden domadder. Ech hat mer e bësse méi erwaart vum engem LSI vun zwou Grafikskarten. Ech sinn net grad enttäuscht, mee ech hat mer méi erwaart. An jo, dat hei ass lo sou gesot de Schlussvideo, sou Endcard-méisseg. An jo, ech hoffen et huet iech gefall de Video an wann der méi vun där Art Videoen wëllt gesinn, also net vum Computer zesummebauen, well dofir hunn ech net genuch Suen fir all Mount all all Woch e Videos all Woch e Video zesummen Computer zesummenzebauen, mee daher sinn ech och e bësse krank ginn, dofir ass dat grad gutt, kann ech einfach virum Computer sëtzen an mech krank sinn an jo. Kucke mer dann. Ech schneiden dat elo alles zesummen. Dat ass eigentlech alles schonn alles zesummegeschnidden. Ech loossen einfach esou duerchlafen. Also dat ass e Video, dee mech guer keng Zäit kascht, dat Video alles zesummenzeklacken. Da kucke mer, wéi de Prozessor elo dat alles sou veraarbecht elo. Also jo, ech sinn top zefridden mam Computer am Moment, och mam Bildschirm, also 4K-Bildschirm. Ech muss mech awer drun gewinnen, also puh, wéi do drop ass ze spillen, dat gëtt nach e bëssen Gewunnecht. Ech hu bëssen gëschter e bëssen Heroes of Storm gespillt. Also gëschter, ja. Ähm, oh, dat war net schlecht.